O, acha, amin okkom tal? O, amin Krishna Pegu. Nokkom? O. Édémpé kísarak do aipé mésumai, kintu gírak pura mane feel laika ona. Acha, gírak. Faguné gíngap kabong sot araso idung. Okkoin kamang ngoluk dírbí mirém dak ngoluk. Hello Mising, appíngém kumríksudung, ngo Jitu Payeng, Jitu Vlog YouTube channel so appíngém lukadak kumríksudung. Odokké silo ngo Narayanpur sé, Madhabdev University sok, Ali Aye Lígang, kini Ali Aye Lígang lílen kangkol gídung silo sé, kapadupé lédípé ngokké gédé dung, odokké aiyop kapamang donyi sokké ajjouko ngo mane okkai dung. To idém silo kangkap gídung, ajjouko video dém nolu appíng screen mapé kala dutoka. Guys, silo ngok lédíl gídung sé kapadupé, bulum sin akakopé léngkan bipé. Sé ako bíton gítílai dudak ngok lédílo, odokké sé gom ako aní sudak, odokké sé ngokké bai bí gídung, logot do. To guys, ngok channel sopé séko séko anuko iya duji édémpé ngok channel sém subscribe gekula, like, share, comment, subscribe bipénam mitpan soka, odokké video dém silo screen mapé toka. Guys, ngolukké Bijoy Tayung bímsin ríksudung, sé bíkké pak channel ako dung notunpé kulitang ngok géngkémpé. Ngom nyang ajjouko sage kulipo tagai. Édé mane. Acha, no idop gíla kam mésudun sé Ali Aye Lígang, kendriyo Ali Aye Lígang lílen sopé gíla kam mésudun? Sopé tu ngo gíla airupé aipé mépoda, odokké sémpé sémnang aipé aru bottaro pila dopé ngo, ngoluk Madhabdev Mising Student Union kulirém lupa léktuna. Acha. Sémnang aipé jate ngoluk Mising réngam so aru motolopé bomyar laropé aikangkanpé idopé émna ngo, ngokolokké bulu masin asang masa lékduna. Acha. Odokké Jitu Vlog sém appíngé aya bilang, odokké like, share and subscribe bilang appíngé bím, ainé video molarpé bím appíngé aya bilangka. Thik ase, ngo lumara agote lubinam karone aipé thank you émna lupaye. Actually, supak ngolu okolop gína ajjouko lubitoka, ngolu Mising ngolu supak gída gate, ole gate olokké ngolu yamruksuye Migom dém, Migom Borua dém. Acha. Odokké bím yamruksukol gídak. Appíngé kalu toka, odokké ngokképé YouTube channel ektangko dung, Assamese vlog ém ngo modak. Bijoy Tayung YouTube channel émna ngok vlog dok aminé. Appíngé ngompak aya bilang. Édém kabilang, Sodiya tokké burilbo duné takamém lupa lékdung je bík channel dém. Appíngé support bilangka émna lupa lékdung. Ainé ainé content ém bímsin bilangka émna ngo lupa lékdung. Video bonai duném pidak. Odokké appíngé agoloi kabil dulangka émna lupa lékdung. Thank you, odokké kala dutoka video dém screen mapé nolu appíngé. To guys, kapadupé, migom yamruksu appíngé ngolukké student é gíngap dung. Kali kotak ajjouko bulum sin ajjouko léngkan bipé supak. To guys, sé kapanam kídí sé mane silo migom yamruksukol gídung. Nolu kapé, mépodun? Okolokké nolu? O. O, acha, amin okkom tal? Nokkom? O, acha, thik ase, nolu gípongkang baru. Sé kapanam appí sé mane migom yamruksukol gídung, kapadupé bule aru gídung tanié. Odokké olokké yamruksuko ngoluk stage dé jihetu olo dupakkang. Odokké video dém appíngé screen mapé kala dutok. Sé kapadak yamruksudung ngolukké migom. Odokké sé Bihpuria dol songkap gísayépé stage topé. Aiyop solang dei. Nolu okolokké gídun? Bihpuria? Acha, acha. Aiyop solang, best of luck. Thik ase. Odokké sé supak gídungku bolo mane, songkai so. Idé koné sém aipé kala dung, appí dé mane néparém koyém danmapé mane appí sola dung. To odok majot mane bohutkhini suali majot mane bí aiyopé koyém koyém ola yira yira sola dungai. No kapé mésukan supak sola? Édémpé gísorak do aipé mésumai, kintu gídakkudo mane feel aika na. Acha, gídakkudo aikang. To sorak do kapé idaga? Sorak do practice আৰু যেনেকুৱা তাতকৈ বহুত গুণে ভাল আৰু। Acha, nolu okolokké gídung émto? Bihpuria College. Acha, okolai nolu édém practice la dungane, kemang kikan practice nam? চাৰিদিনকৈ practice. O, acha, bohut mane bohut ghonta loi bolo aipé soto kangkan kayumpé odokké, nolu practice ta. Oko class bon nolu? Porinam? B.Com second sem. Odokké no? BA fourth sem. No? First year. No? First year. Noluk amin dém lubitokai, nok amin? Borkharani Lagasung, odokké no? Aru no? Monalisa Pegu. Kumríksudung, ngok amin Lokhirani Doley. Thik ase diya, odokké nolu sob gíla kapé mépodun? Mésudun? Ha? Méporagai? Acha, odokké, idok bikhoye okai luyéné nolu? Kiba koba neki? Mane sémpé je ngolu sopé monsok paru mane. Acha, thik ase, odokké sé ngokké anupé khulinam channel é ngok channel sok loi okai luluk bite Jitu Vlog sémtak. Kaiké channel sém appíng kabilang, like bilang, share bilang, aru comment bilang, subscribe bilang. Comment bilang, subscribe bilang. To thank you, odokké rékla baru. To guys, ngolu Ali Aye Lígang lílen kangkol sikolo, Pranjal kai, Pranjal Pegu kai míríksudung. To, Jitu Payeng YouTube channel sok, nomsin kumríksudung. Kumríksudung, ngosin, Jitu nom, silo first time ríksudung, aru lédupé langkupé ngolu sémpin karjosuchi lo, ma sémpin dirbulo ngolu age pise ríksutu dulang. Nischoy, nischoy. Aroké appíngé ikang kampé sémpé age kuning gerbola gílapé. To idok gíla kapé mésudung? Bahut excited mane ngolu sé Ali Líglen. Ngoluké jihetu Phaguné gíngap kabong sot araso idung. Okkuing kamang ngoluk dírbí mirém dak, ngolu kapé idakkomsin, sot dakkomsin, Bohag dakkomsin, ngolu dírbí sém aikangkanpé, mane, langkan bopénam aru gíparu ye. Émpila ngo aipé mépodak. To arangala ngoluké supak karjosuchi soli dubo, ngolu gíla appíng tongkan biye. Acha, acha. To kaibo okolokké gídung émto? Ngokké dolung Arimora. Acha, odokké nokké to wife dukobo? Ikabo. Acha, acha. Au mang dukon baru, interview system pé tatpabong. Acha, ngokké omo ako idubong, raijor ashirbadot. Acha, acha. To kaipé mépénam agomé kaibo, némém sin latakbo mangsin dubong, émdaggomsin ngoluk Mising régam légapé mane, sémpé okolo daggom ainé content ém binam légapé mane gígo gígola jaga jaga lo mane, ngoluk Mising régam lok Ali Aye Lígang lélene, Ali Aye Lígang mane porak sorak appílo léngkan bidung. To bísin appíngé mane support bilang émna ngok channel sokkisin lupadung. To thank you, odokké lékoda ríksulangkupé kai. Ngok channel sok bikhoye ajjouko lubite, ngosin channel notun pé. Channel ém bihekké ngosin anu khulitak, odokké iman experience to nai. Émdaggomsin jiman pare, video নিৰ্মাণ আৰু নাম কষ্ট কৰিবলৈ, কষ্ট কৰিলে মস্ত পায় নাম। Odokké jiman pare aguai jaok. Thank you. Thank you, thank you. To ríksulangkupé baru. To guys, siloké sé video sé séwang aru na lupada, actually ngok tani sé ajjouko molang gama. So, nangkula mane sim sim night program dungai sé Ali Aye Lígang lílen, ajjouko molang gamang to, émdaggomsin nolu garalopé video sém nolum léngkannam légapé ngo silo video sém toto. To odok légapé like, comment, share and subscribe panam mitpan soka. To ríksulangkupé next video lo.